Här Äerzbëschof, Dir huelt elo am Oktober un der Bëschofssynod iwwer d'Thema Jugend deel. Mat wéi engen Erwaardunge gitt Dir op Roum? Ech gi mat der Erwaardung dohinner, fir vill nozelauschteren, fir d'éischt, wat d'Bëschof vun der ganzer Welt soen, wat déi Jugendlech, déi un der Synod jo och deelhuelen, och soe wäerten, an dass eppes erauskënnt, dass déi Jugendlech verstinn, dass d'Kierch op hirer Säit ass an dass mir als Kierch mussen aus eis erausgoen, fir méi no bei der Jugend ze sinn an d'Evangelium kënnen ze verkënnegen. Dat heescht, Dir gesitt do duerchaus nach Verbesserungspotenzial fir d'Kierch? Ech gesinn immens vill Verbesserungspotenzial fir d'Kierch, wann ech éierlech ka sinn. Dat fänkt bei mir selwer un. Mir musse méi authentesch ginn, mer musse méi d'Leit verstoen. Déi Jugendlech, déi jo och ganz verschidde sinn an hire Wënsch, an hire Situatiounen, an ze verstoe ginn, dass si eis net egal sinn. Wéi huet ee sech eng Bëschofssynod konkret virzestellen? Wéi leeft dat of an den nächste Wochen a wéi ass Äre Programm? Den drëtten hu mer, geet et un, um 10 Auer Mass mam Poopst a Sankt Péiter. An dann ass fir d'éischt, déi éischt Deeg oder Woche si Vollversammlungen, dat heescht, mussen all Kéiers mat der Bëschofssoutane ugedoen dann an d'Synodenaula goen an do huet dann all Bëschof ongeféier 4 Minutten fir ze schwätzen, Punkten iwwert den Instrumentum laboris, also den Text dee virläit. An duerno gëtt et eigentlech spannend. Da gëtt a klenge Gruppe geschafft, do gëtt um Text gefeilt, do komme vläicht aner Ideeën nach mat dran, aner Saache gi méi betount an esou weider. An dann zum Schluss gëtt dat Ganzt gëtt ofgestëmmt an dann ass et scho fäerdeg. 4 Wochen dat Ganzt, ne? Ech géif soen, et ass awer méi wéi 4 Minutte fir 4 Wochen. Mee Dir hutt jo dann och ee Message, deen Dir mat op Roum huelt. Wat wäert Dir soen an deene 4 Minutten? Mäi Message ass, datt d'Kierch muss méi authentesch ginn. Et, mir kënnen net méi aus enger, sou vun engem Priedegtstull erof schwätzen, wat d'Leit maache sollen, mä datt d'Leit mierken, datt mir wëllen d'Evangelium liewen an et gläichzäiteg verkënnegen. An dat setzt Verännerung viraus, esouwuel fir d'Bëschofe wéi fir d'Geeschtlech, wéi fir all déi Fraen a Männer, déi d'Evangelium an eiser Kierch verkënnegen. Déi Synod, déi huet awer schonn eng Virgeschicht. Et gouf, wéi gesot, schonn en Dokument. Et gouf och eng Presynod. Op där Presynod war Lëtzebuerg och vertrueden duerch de Pierre Lacoste. Wat war dat fir en Erliefnis, déi Presynod? Ech muss scho soen, déi Presynod, dat war wierklech eng enorm Chance fir déi Jugend, well mir waren zu 300 aus der ganzer Welt an dann als Lëtzebuerg ze vertrueden, dat war eng enorm Chance. A fir wierklech ze wëssen, wat et war, dat war einfach sech erklären als Jugendlecher a wierklech soen, wat wat ass de Problem villäicht mat der mat der mat der Lag Kierch an Jugend hautdesdaags an einfach soen oder explizéieren, wat mir vläicht wënschen. Dat heescht, Dir sidd do wierklech gelauschtert gitt, Dir sidd zu Wuert komm an dat, wat Dir gesot hutt, dat ass eigentlech da lo d'Viraussetzung fir d'Synod selwer. Jo, genau. Also dat war natierlech eng kleng Organisatioun do hannendrun, mä alles, wat erauskomm ass, also den Document final, dat war alles geschriwwen 100 Prozent vun den Jugendleche an et war keen Kardinal Baldisseri oder en aneren Délégué, deen do eppes zenséiert huet. An ech hunn dat wierklech flott fonnt, dass dass d'Kierch esou oppen war. An och wa mir vläicht Feelere schreiwe kënnen, dat dat geet och fir Jugendlecher, mä jidderee mécht Feeler. An dass se näischt zenséiert hunn, dass se einfach fräi geschwat gelooss hunn. Virun der Synod war hei zu Lëtzebuerg och e Studiendag, un deem Hutt Dir deelgeholl? Als éischt un Iech d'Fro, Här Lacoste, Wat hutt Dir dann den anere Leit matgedeelt? Ech mengen, Dir sidd jo och gefrot ginn no Ären Erfahrungen, respektiv wou wäert Dir frou, wéi e Message sollt den Här Äerzbëschof mat op Roum huele vun Ärer Säit aus? Ma vläicht schonn e Message fir Merci ze soen, datt mir schonn an der Virsynod do agräife konnten an och, also déi zwou Saachen, déi ech wierklech am Kapp elo hunn, dass mir brauche wierklech Helleger an Leit, déi eis wierklech weisen, wéi, also richteg Modeller fir fir am spéidere Liewen an och, dass se eis net jugéieren, mä dass se och verstinn. Well mir si Jugendlecher a mir brauchen Hëllef wéi jiddereen. Déi selwecht Fro un Iech, Här Äerzbëschof, Wat huelt Dir vun deem Studiendag mat op Roum? Ech huele mat, wat ganz oft gesot ginn ass op deem Studiendag, Jugendlech sinn net fir d'éischt Objekten. Se sinn net do, fir eis Kierchen ze fëlle just. Se sinn net do, fir d'Statistiken an d'Luucht ze dreiwen, mee se si Sujet selwer vun der Jugendpastoral. Si bestëmmen dat mat. An datt d'Kierch och weise muss, an déi, déi d'Kierch vertrieden, wéi d'Bëschofen, déi Geeschtlech an esou weider, datt ee voll Vertrauen an d'Jugend huet. An dat seet een, do kënn een och Feeler maachen, esou wéi mir och ëmmer Feeler gemeet hunn, dat wäert alt net aneschters goen, mä datt ee Vertrauen huet, well d'Jugend ass jo déi Generatioun, ech si elo en Alen, an déi no eis kënnt. An datt ee voll Vertrauen huet, datt si d'Saach op hir Manéier maachen, datt een hinnen dat zoutraut an datt ee frou doriwwer ass an datt een net ke Chrëscht sinn, wann een net d'Freed vum Evangelium am Häerz huet an datt et dat ass, wat mer als Témoignage musse ginn. Heescht dat dann awer och gläichzäiteg, datt d'Kierch vun der Jugend eng ganz aner Kierch ass wéi déi Kierch, déi mir haut hunn oder déi, déi mir kennen? A wann et esou ass, dann ass et net schlëmm. Vertrauen hunn heescht eben, vläit gëtt et aner Ausdréck dovunner, vläit, jo, mee do, da musse si soen, mir musse mat hinne lauschteren, am Dialog sinn, en Dialog, deen offen ass, net wou mer en Dialog féieren, do hu scho virdrun d'Äntwerte geschriwwen, mee datt do eng wierklech eng Offenheet vun der Kierch ass, och nei Weeër ze goen. Also ech sinn duerchaus op fir nei Weeër. Nei Weeër sidd Dir och gaange mat de Pilgerreesen mat Jonken, déi Der virun e puer Joer lancéiert huet. Och d'nächst Joer gitt Der erëm mat engem Grupp an Thailand. Firwat sinn déi Reese sou wichteg? Déi si wichteg, wann een esou eng wäit Rees mécht, dann ass ee scho getrennt vu sengem normale Milieu, vu senge Kolleegen, wou ee soss ëmmer zesummen ass. Esou, et geet een aus sengem Train-train eraus an dann ass een offen. Fir den Herrgott kënnen ze begéinen, et léiert een eng nei Realitéit kennen. A Gott ass jo ëmmer am Reellen. Gott ass net an eiser Fantasie, soss gëtt dat esou en Idol, dee mer eis selwer bauen. Gott erliewen am Reellen, duerch d'Begéignungen, duerch d'Frëndschaft och mat den anere Jugendlechen, duerch déi aner Kultur, déi mer gesinn, souguer duerch déi aner Relioun, déi mer begéinen. An dem Dialog mat Gott ze si, Gott kënnen ze entdecken an esou e Stéck Kierch vu Lëtzebuerg opzebauen. Pierre Lacoste, Dir hutt och schonn u senger Rees deelgeholl. Jo, also ech war, meng éischt Rees mam Här Erzbëschof war an de JMJ 2016 do zu Krakau. Mee ech sinn dann d'lescht Joer och do an Thailand war, do do sinn ech gaang. An jo, ech kann nëmme soen, et waren zwou Wochen, Nëmme Freed an dat déi Mass all Dag, dat dat hëlleft vill. Och wann ee seet am Ufank, oh nee, Mass all Dag, dat dat nervt, dat ass net ugepasst fir Jugendlecher. Zum Schluss, dat geet schonn. An einfach de Fakt, datt mir all zesumme mat Jugendlecher sinn, net nëmme mat mat oder och ouni den Elteren oder net mat eeler Persounen, dat dat gëtt eng ganz Atmosphär als Jugendlecher an kënnt sech erfreeën. Ass et haut fir e Jonker, soe mol, liicht ze gleewen an eben esou engem Kader vun engem Rees, wou een zwou, dräi Wochen zesummen ass, an awer vill méi schwéier fir dat am Alldag an enger seculariséierter Gesellschaft ze gleewen? Wéi gesitt Dir dat? Jo, ech menge schonn, datt dat méi schwéier ass wéi zur Zäit, wou ech selwer jonk wor. Ech ka mech nach dorun erënneren, well et ass een haut oft Eenzelkämpfer als Jugendlechen. Et gëtt heiansdo de Geck mat engem gemeet, vu Kollegen, och esouguer vu Proffen. Dat héieren ech ganz oft, dass déijéinegen, déi wierklech an d'Kierch ginn, déi zum Glawe stinn, dass mat deenen ëffentlech de Geck gemeet gëtt. An da muss een natierlech zesummekommen, dass een deen anere stäipe kann. An d'Rees huet och dat Dénge fir ze gesinn, hei mir sinn net den Eenzegen, et ginn der nach, an et ginn der vill méi wéi ee mengt. Een Thema vun der Synod ass jo dann eben och d'Thema vun de Beruffungen, Jonker Beruffungen. Dat ass jo keen einfache Sujet, well d'Zuel vun de Beruffungen ass net därmoosse grouss an der Kierch. Firwat ass dat esou? Ass dat vläicht eben och, wëll haut vill Jonker e Stéck wäit Eenzelkämpfer sinn? A firwat lount sech dee Wee awer och haut? Ech mengen, do muss een ënnerscheeden. Dat d'Beruffunge vun der Synod ass elo net just fir Priisterberuffer geduet oder fir Uerdensleit, mä dass all Chrëscht scho vu Gott geruff ass, scho vu Gott an d'Liewe geruff. An dass Gott en och rifft zum Gléck am Liewen, an dass en doduerch muss en Discernement maachen, wielen, Wat fir e Beruff huelen ech, mat weem bestueden ech mech oder ginn ech Paschtouer an esou weider. Däerf een net just op Priisterberuffer enk féieren, mä dass mir net genuch Priisterberuff hunn, mengen ech, hänkt einfach och domat zesummen, dass mer net genuch lieweg Communautéiten hunn, wou een d'Chrëschtentum wierklech erfuere kann. Well wou dat ass, do sinn och Beruffungen zum Priistertum do. Well déi Jugendlech sinn immens generéis. Déi Jugendlech si prett, hiert Liewen ze engagéieren, wa se spieren, dat ass seriö. Pierre Lacoste, Nach vläicht méi eng grondsätzlech Fro, Firwat sidd Dir iwwerhaapt Chrëscht? Also ech hunn dat vu menger Famill, si ware schonn ëmmer gleeweg. Mee ech muss fir mech perséinlech soen, datt ech chrëschtlech sinn säit 2016, während der JMJ zu Krakau. A säitdeem fille ech mech ëmmer gebuergen, wann ech vläicht an d'Mass oder mat Gebridder zesumme sinn. Dat fir am Alldag, well si begleede mech d'ganzen Zäit an dat ass einfach herrlech dat ze erliewen als Liewen. An ech soen ëmmer, ma firwat dann net, well et hëlleft mech méi wéi wann ech et net hätt. Dir sidd jo och op europäeschem Niveau aktiv, hei och ënnert anerem als President vun der Jugendkommissioun vun der CCEE. Wéi eng Theme leien Iech um europäeschem Niveau, wat d'Jugendpastoral bedéngt, um Häerz, Här Äerzbëschof? Do muss mer elo mol fir d'éischt kucken, wat bei der Synod erauskënnt. An da plange mer an zwee Joer e grousst europäescht Treffe mat all den Acteuren aus all nationaler Kierch, fir Konklusioune fir Europa vun der Jugendsynod ze huelen. Do wäerte mer virdrun nach kleng Treffen hunn an de verschiddene Sous-Gruppen, fir dat virzebereeden. Dat wäert zu Krakau stattfannen. Dat lescht war zu Barcelona d'Virbereedung. Da ware mer am Westen, da gi mer elo an den Osten, well Europa huet scho zwou Longen souzesoen, wou et draus lieft. An dass mer dat da kënnen och a Musek ëmsetzen an eise Kierchen, dass dat net einfach e schéine Pabeier ass, dee gemeet gëtt, mä dass et zur Realitéit vun der Kierch gëtt. An do sinn ech gäre prett, eng Hand mat unzepaken. Eng leschte Fro un Iech zwee dann, vläicht als éischt un de Pierre Lacoste. Wat erwaart Dir Iech oder wat hofft Dir, dass aus der Synod ervirgeet fir déi Jonk? Ma hoffentlech, dass da méi Jugendlecher vläicht an der Kierch hëllefe kënnen an och einfach bedeelegt sinn. Jo, dat wär mäin eenzege Wonsch. Jo, ech hoffe mer Messagë fir eng lieweg Kierch, fir en neien Ufank, fir dass mer aus eise Gewunnechte kënnen erausgoen, dass mer keng Angscht virun Neies hunn an dass de Message wierklech do ass, dass déi jonk Leit wichteg sinn, dass mir se gären hunn an dass mer voll Vertrauen a se hunn vun der Kierch hier. Soen ech Merci.